Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi uas peb ua quav si noj na yom. Quav si no yog peb siv cov taum paus na. Cov taum paus no peb muab coj los hau yom, coj los hau kom nws siav siav na yom, ces muab coj los npo cia thaum nws kub kub ntawd muab nplooj tsawb pua yus lub lauj kaub los yog tej phiab tej kom zoo zoo li no na. Ces muab txawb rau ntawm tej ntug cub li ntawm ob hmo tej ntawd kom cov taum no nws nplaum nplaum uas nws tsw tsw si tsawv ntawd na yom. Ces peb mam li muab coj los siv yom, muab coj los tuav na. Thaum zoo zoo li no lawm na yom, ces peb muab coj los tuav, muab coj los tuav kom nws mos mos lwj lwj na yom. Siv ob tug qws txob thiaj li tau siab lawm. Peb cov poj niam xab maim no peb yeej nyiam siv yam ntau ntau xwb os. Puas tau lwj os? Twb yuav zoo yog mos zog koj hab ces tau yom. Qhov tuav no tsuas yog tuav tias kom nws nplaum kom puab tau no xwb na. No yog tsoo qhiav na. Tsoo qhiav yuav coj los xyaw. Tsoo tsuag tas ces yawm kiag tom no. Tom, tom cov koj kuv yeej ntom. Thaum peb tsoo tau cov qhiav, tsuav tau cov tauj dub tej los yog tias tej lawv los pos tej ntawd na yom, kom nws uas txhij txhij li no ces peb yuav coj los sib do na yom. Cov taum uas coj los tuav ntawd ces tuav tso rau tej khub los tej phiab kom zoo zoo li no cia, ib me pliag peb yuav muab coj los do, mam coj los do sib tim ua ke na. Tshuav ntau tas zog na, no peb ua ntau tas zog na. Ua cov taum thaum luj ua ntej uas yuav coj los ua no xwb yog peb lus na. Peb lus tab sis hau tau los ces nws sub sub ces tau ib lauj kaub li no na. Tuav tau ib khub dub nkaus na. Yeej ua nyuab tas zog thiab na, yog tias tsis tej lim ces yuav tsis tau noj tiag tiag thiab na, ua tej yam li no. Nws kuj yog ib yam uas lawv tias tsw tsw si los yog tsw phem yom, tab sis nws kuj tsw tau xis xis neeg thiab yom. Ces yog thaum koj ua tau nws qab qab los yus noj kuj noj tau muaj txiaj ntsig kawg nkaus li thiab na. Cov uas tauj dub muab tsuav tsuav los yuav tsum tau muab tuav kom mos mos li no na. Tuav mos mos li no coj los sib xyaw sib hauj thiaj li yuav zoo puab na. Tsam no los pib tuav cov kua txob ntsev tej uas yuav coj los sib do ua ke lawm. Cov kua txob ces tsis tas yuav siv ntau ntau yom, siv npaum li no xwb los nws yeej txaus rau peb lus taum ntawd lawm. Vim hais tias nim no peb twb tsoo cov qhiav ntau ntau lawm na yom, ces thaum koj sib do tau los koj ua laib ntawd nws yeej ntsim ntsim zoo zoo noj lawm na. Ntawm cov ntsev thiab cov peeb nua koj kuj ntsuas raws cov taum ntawd seb nws ntau los nws tsawg yom. Rau qhov thaum muab cov taum pos cia yeej tsis tau rau ntsev rau peeb nua li na, ces tsam no koj mam li los do na. Tsam no mam los do, yuav muab tuav xyaw nrog rau cov kua txob yom, kom cov kua txob lwj na. Qhov ntsev thiab kua txob npaum no xwb, ntsev thiab peeb nua li no xwb nws tsis tau qab na. Tab sis ib pliag thaum los do lawm mam li rau ntxiv. Tam sim no peb npaj tab tom yuav do lawm na. Muab tej txuj lom ub no sib hauj kom nws zoo zoo, nws sib sib thawm no tso mam li do na. Tab sis yuav do li no yuav tsum tau siv hnab yas yom, siv hnab yas los yog tias siv looj mws, looj mws tej ntawd na yom. Siv cov ob yam no nws thiaj li uas yuav tsis ntsim yus sab tes, rau qhov tias cov txuj lom no nws muaj kua txob thiab cov qhiav no nws ntsim heev. Ces yuav coj los sib hauj los yog sib do kom nws qab qab thawm rau cov taum los yog cov quav si ntawd na. Ces yuav tsum tau siv li no thiaj tsis ntsim koj sab tes na yom. Tsam no pib do lawm ntag na. Thaum do li no, Yuav muab do kom nws sib sib hauj kom zoo zoo nkauj los yog tias kom nws qab qab thawm thawm ntsev peb nua tej yom. Nej do nej yeej kev do kev saj na yom, kev do kev saj yog tsis qab yam twg koj tsij rau ntxiv kom qab qab. Thaum koj ua tau siav los lawm cia li khaws noj lawm xwb na. Khaws noj thaum ua tau zoo zoo los lawm ces tsuas yog tias muab ci uas los yog muab kib kom nws daj daj ces cia li noj lawm xwb na. Ho ub no txuj lom ub no ces yeej do txhij txhij thaum zoo li no lawm na, thaum peb do li no. Ntau tas zog na, yog npaum no peb muab zom ua taum noj no ces peb luv taum no ces tsuas tau li ntawd, thaj tsam li ntawm ib kab taj taum tej ntawd yom. Kab tias yog yus tsev neeg coob ces nyaj txaus noj li ntawm ob pluag tej ntawd. Tiam sis yog peb muaj quav si li no ces txaus noj nto hli los yog li na. Yog tias yus tsis faib kwv tij neej tsa, yus yim neeg yus noj yus xwb no ces txaus noj nto tsheej ob peb hlis na. Thaum no yog thaum muab hauj laib los yog sib do tau lawm na. Npaj yuav los puab, yuav coj mus qha lawm na. Yog koj txawj puab, koj puab lub kom zoo nkauj yom, nws qhuav tau los nws thiaj zoo nkauj thiab. Puab lub kom nyias nyias tsawv li no nws thiaj li, koj qha nws thiaj yuav qhuav txog hauv plawv na. Tsam no peb ua tiav lawm na, coj los qha rau saum qhov cub no yog hauv tsev tsaus tsaus ntuj yom. Ces muab coj los qha li no, koj qha yom, cov no mas nws muaj ntsis tsw si, yog muaj yoov tej na yom, ces yuav tsum tau muab qha li no muab ntaus tej npog na. Npog thiaj li tsis pauj thiab thiaj tsis muaj yoov tej tsaws na. Ua tau ntau tas zog na, tsam no na. Thaum nej muab qha li no lawm ib hmo ob hmo nej yuav tsum muab ntxeev ib lwm qha kom txog li ob peb hmo tej ntawd kom nws qhuav qhuav daj daj ces muab tshem los cia los yog.